Znači, Nikola Mihalic bavi nam se uzgojem ovaca. Nikola, od kad se bavimo uzgojem ovaca? Pa već nekih skoro 20 godina. A tebi je koliko? 27. Znači, krenul si s koliko? Kad sam išao u malu školu, sa 6-7 godina, sa djedom i bakom. A kak je to krenulo? Pa evo, tu sam čistio jednu drvarnicu, našu železa dosta, pa sam otpeljal to na otpad, nekakve novce dobil, pa sam htio si janje kupit. Onda su baka i djeda dali još novce za još 2. Tada smo 3 kupili odmah na početku i tako je krenulo. I sad smo na koliko? Koliko ih sad imaš? Trenutno 43. I... Zbog čega Romanovska? Pa Romanovska jednostavno puno janjaca daje i kvalitetno meso. Tako da to, probali smo i ostale pasmine, ali ovo nam se najviše sviđa. Srećko, koliko ima? 180 kg? Daj ga malo ga, pusti da ga mi vidimo. Odi Srećko meni ti, daj ga malo. Opa! Srećko je pravi. O,